अथ पंचतंत्र मित्रभेदस्य तृतीय भागः. Now we are going to start the Sarala Panchatantram, Chapter 1, third part of the story, Mitrabheda. एवं विचिन्तयन् सा पुनः पिङ्गलकस्य समीपम् आगच्छत्. भवान् तत् सत्त्वं दृष्टवान् किम् इति कुतूहलेन पिङ्गलकः अपृच्छत्. सत्यं भवता प्रसादात् दृष्टवान् इति दमनकेन उक्तेपि पिङ्गलकः अविश्वासेन सत्यं किम् इति पुनः अपृच्छत्. Damanaka, contemplating his plan, returned to Pingalaka. Eagerly, Pingalaka asked, "Did you see that creature?" "Yes, by your grace I have seen it from the top of the palace," replied Damanaka. Pingalaka, still skeptical, asked again, "Is it true?" दमनक वदति, स्वामी पादानां भवतां पुरतः कथम् असत्यं विज्ञापयितुं शक्यते? सा कश्चित् महात्मा अस्ति. तथापि यदि भवान् कथयति तर्हि अहं तं भवतः सेवकरूपेण नियोजयामि इति. Damanaka said, "Your Majesty, how could I possibly deceive you? The creature is a great being. However, if you permit, I can appoint him as your servant." किम् एतत् भवतः कर्तुं शक्यम् इति पिङ्गलकः विस्मयेन पृच्छति. दमनकः वदति, कुतः न? अहं बुद्धिप्रयोगेन एतत् साधयामि इति. दमनकस्य वचनेन अतीव सन्तुष्टः पिङ्गलकः वदति, यदि एवं करोति तर्हि इदानीम् एव भवान् मम अमात्यस्य पदे नियुक्तः अस्ति इति. Pingalaka, astonished and asked, "Is that possible for you to do?" "Why not?" Damanaka replied. "I will accomplish it with my wit and intelligence." Greatly pleased with Damanaka's confidence, Pingalaka said, "If you succeed from this moment onward, you are reinstated as my minister." अनन्तरं दमनक शीघ्रमेव गत्वा आक्षेपपूर्वकं सञ्जीवकम् अवदत्, भोः दुष्टवृषः, अत्र आगच्छ. पिङ्गलक त्वाम् आह्वयति. त्वं किमर्थं वृथा पुनः पुनः नर्दनं करोषि इति. Damanaka immediately went to Sanjeevaka and sternly said, "Hey you, wretched bull, come here. Pingalaka summons you. Why do you keep bellowing repeatedly?" सञ्जीवका, भोः महाशय, कः स पिङ्गलकः इति पृच्छति. दमनक आश्चर्येण हसित्वा तथा कोपेन वदति, किं त्वं पिङ्गलकं न जानासि? क्षणं यावत् प्रतीक्षस्व, परिणामेन ज्ञातुं शक्नोषि. अस्माकं स्वामी पिङ्गलक नाम सिंहः अन्यैः सर्वैः मृगैः परिवृतः सन् अत्रैव वटवृक्षस्य समीपे स्थितः अस्ति इति. Sanjeevaka asked, "Who is this Pingalaka?" Damanaka laughed in surprise and then, with feigned anger, said, "Do you not know Pingalaka? Wait a moment, you will soon find out. Our Pingalaka king, surrounded by all the animals of the forest, is stationed near the banyan tree." सिंहस्य नाम श्रुत्वा एव सञ्जीवक स्वस्य आयुष्यं समाप्तम् इति अचिन्तयत्. तथा उक्तवान्, भोः महाशय, भवान् सज्जनोचित व्यवहारे निपुणः, भाषणे कुशलस्य दृश्यते. अथ कृपया भवानेव
मां सिंहराजस्य समीपं नीत्वा ततः मम अभयप्रदानं कारयतु इति. Just hearing the name of the lion, Sanjeevaka assumed his life was over and thought of his inevitable death. He then said, "O noble sir, you seem skilled in proper conduct and eloquent in speech. Please, I request you to make me to king. I request you to take me to King Pingalaka and secure my safety through his promise." दमनका वदति, त्वम् अत्रैव तिष्ठ, अहं गत्वा पिङ्गलकं दृष्ट्वा पश्चात् त्वां तत्र नयामि इति. एवम् उक्त्वा सा पिङ्गलकसमीपं गत्वा अवदत्, स्वामिन्, स सामान्यः पशुः नैव, अपि तु भगवतः शङ्करस्य वाहनभूतः वृषभः. Damanaka replied, "You stay here. I will first meet Pingalaka and then bring you to him." Saying this, Damanaka returned to Pingalaka and said, "Your Majesty, this is no ordinary animal but a bull who was once the vehicle of Lord Shiva." भवता अत्र कथम् आगमनम् इति मया प्रश्नः कृतः. तेन उक्तं, मयि अत्यन्तं प्रसन्नः भगवान् शङ्करः माम् आदिष्टवान् अस्ति. यमुनातीरपरिसरे प्रवृद्धानि बालतृणानि खाद इति. न केवलं तावत्, इदं वनमेव तेन मह्यं क्रीडार्थं दत्तमस्ति इति. When I asked him why he had come here, he replied, "Lord Shiva was greatly pleased with me and instructed me to graze on the tender grass that grows near the Yamuna river bank. Furthermore, this forest itself has been given to me as my playground by Lord Shiva." एतत् श्रुत्वा भीतः पिङ्गलकः अवदत्, ततः त्वया किम् उक्तम्? दमनका वदति, मया तु एवम् उक्तं, भगवत्याः चण्डिकायाः वाहनभूतः सिंहः अस्ति, स पिङ्गलकः. तस्य अधिकारे स्थितमस्ति इदं वनम्. अतः भवान् अस्माकम् अतिथिः अस्ति. अधुना तत् समीपमेव गच्छतु. Hearing this, Pingalaka became alarmed and asked, "What did you say to him then?" Damanaka replied, "I told him that his forest is under the rule of Pingalaka, the lion, who is the vehicle of goddess Chandika. Therefore, you are our guest, and you should go meet Pingalaka immediately." तेन सह भातृस्नेहेन तिष्ठतु. भवन्तौ एकस्मिन् स्थाने एव खादन पान विहारादिकं कुर्वन्तौ सुखेन कालं नयताम् इति. तेन एतत् सर्वमपि अङ्गीकृतं. सिंहराजस्य सकाशात् मम अभयदक्षिणा दापयितव्या इति प्रार्थनापि तेन कृता इति. Stay with him as a brother, sharing food, water and leisure together. Let the two of you live here harmoniously. To this, he agreed entirely. He even requested that you grant him your royal assurance of safety. अतीव सन्तुष्टः पिङ्गलकः वदति, साधु साधु, मम हृदये य आशय अस्ति स एव भवता उक्तः. अहं तस्मै अभयदक्षिणां दत्तवान्. Pingalaka, highly pleased, said, "Excellent, excellent. What you have said aligns perfectly with the desire in my heart. I have already granted him assurance of safety." परन्तु सोऽपि मह्यम् अभयदक्षिणां यथा दद्यात् तथा याचित्वा तम् अत्र आनय इति. However,
he must also grant me a similar assurance of loyalty. Go and bring him here after conveying this request. तथा दमनक सञ्जीवकसमीपं गत्वा सविनयम् अवदत्, मित्र, भवता निमित्तं मया अभयदक्षिणा प्रार्थिता, स्वामिना दत्ता च, भवान् निर्भयेन गन्तुम् अर्हति. Damanaka then went back to Sanjeevaka and with respect said, Friend, I have secured the assurance of safety for you. The king has granted it. You may now come without fear. परन्तु राज्ञः अनुग्रहः मया दापितः अस्ति. अतः भवता मद्विषये समयधर्मः पालनीयः. तन्नाम भवता गर्वितेन सता प्रभुना इव व्यवहारः न कर्तव्यः. However, I must caution you. The king's favor was obtained through my efforts. Therefore, you must adhere to proper conduct toward me. You should not act arrogantly like a ruler yourself. Sanjeevaka वदति, भद्र, भवता यदुक्तं तत् उचितम् एव, तथैव मया करणीयम् इति. तथा दमनक तं स्वीकृत्य पिङ्गलकस्य समीपं गतवान्. उक्तवान् च, देव, सञ्जीवक मया आनीत अस्ति. इदानीं भवान् प्रमाणम् इति. सञ्जीवक पिङ्गलकं नमस्कृत्य तस्य पुरतः विनयेन अतिष्ठत्. Sanjeevaka replied, Good sir, what you say is appropriate. I will act accordingly. Then Damanaka brought Sanjeevaka to Pingalaka and announced, Your Majesty, I have brought Sanjeevaka. Now, please proceed as you see it. Sanjeevaka bowed before Pingalaka and stood humbly in his presence. पिङ्गलका स्वीयं दक्षिणं हस्तम् उपरि कृत्वा गौरवपूर्वम् अवदत्, अपि कुशलं? जनरहिते अस्मिन् अरण्ये कथम् आगतोऽसि इति. Pingalaka, raising his right paw in a gesture of honor, said, Are you well? How did you come to this deserted forest? सञ्जीवका स्वीयं वृत्तान्तं सर्वमपि निवेदितवान्. तस्य वचनं श्रुत्वा पिङ्गलका अत्यन्तम् आदरेण अवदत्, मित्र, त्वया न हेतव्यम्. इदं वनं मम भुजपञ्जरेण रक्षितम् अस्ति. अत्र कस्मादापि भयस्य अवसर नास्ति. यथेच्छसि तथा अत्र व्यवहर. अन्यदपि त्वया सर्वदा मम समीपे एव स्थातव्यम्. यत अरण्ये बहवः अपायाः भवन्ति इति. Sanjeevaka narrated his entire story. After hearing it, Pingalaka, full of respect, said, Friend, you have nothing to fear. This forest is under my protection. There is no cause for fear here. You may live here as freely as you wish. Furthermore, you should always remain near me, as the forest is full of dangers. एवं कथयित्वा पिङ्गलकः सर्वैः मृगैः परिवृतः सन् यमुनातीरं गत्वा जलं प्रविष्टवान्. तत्र जलं पीत्वा स्नानावगाहनादिकं यथेष्टं कृत्वा पुनः तदेव वनं प्रत्यागतः. ततश्च सा समग्रमपि राज्यभारं करकटकदमनकयोः उपरि निक्षिप्तवान्. Having said this, Pingalaka, accompanied by all the animals, went to the Yamuna river bank, drank water, bathed, and enjoyed himself as he pleased. Afterwards, he returned to the forest and entrusted the entire responsibility of his kingdom to
Karataka and Damanaka. स्वयं च नूतनेन मित्रेण सञ्जीवकेन सह सुभाषितगोष्ठीम् अनुभवन् सुखेन कालं यापयन् आसीत्. He himself spent his days delighting in discussions of wisdom and virtuous conversation with his new friend Sanjivaka. वस्तुतः सञ्जीवकः पूर्वमेव नानाशास्त्राणि गम्भीरतया अधीतवान् आसीत्. तेन तस्य बुद्धिः प्रबुद्धतां प्राप्तवती आसीत्. इदानीं स अल्पैः एव दिनैः मन्दबुद्धेः पिङ्गलकस्य जीवने महत् परिवर्तनम् आनीतवान्. Sanjivaka, having studied various scriptures deeply in the past, had a sharp intellect. With his wisdom, he brought about a great change in Pingalaka's life. तेन प्रभावित पिङ्गलकः पशुवधादिरूपम् अरण्यधर्मं परित्यज्य दयाकारुण्यादिरूपेषु ग्राम्यधर्मेषु नियोजित अभूत्. Influenced by Sanjivaka, Pingalaka abandoned the wild ways of the forest, such as hunting and predation, and adopted gentle and compassionate behaviors more suited to village life. किं बहुना उक्तेन प्रतिदिनं पिङ्गलक सञ्जीवकौ एव रहसि स्थित्वा मन्त्रालोचनं कुरुतः. अन्ये सर्वेऽपि मृगाः दूरीकृताः. करकटकदमनयकोः अपि तयोः समीप गमनाय अवसरः नासीत्. As time went on, Pingalaka and Sanjivaka began having private consultations daily. All the other animals were kept at a distance, and even Karataka and Damanaka were no longer allowed to approach them. इति सरलपञ्चतन्त्रस्य मित्रभेदस्य तृतीयभागः. This is the conclusion of the Chapter 1, third part of the story Mitra Bheda.